Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Gambia, Senegambia, the whole wide world, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, m be ali bee kontoŋ na. Ok, m be lafi la le daal ka kuma koyoo soto Gambia mansakundaa bulu. Kuu jamaa le be keriŋ bankoo kaŋ. Ŋa a moyi le miŋ be keriŋ Fooɲi kono, Casamance kono. But again, n lafita le bii ka focus kuu to miŋ ye a loŋ ko a keta Fooɲi le. Anduŋ a nene maŋ ke Fooɲi bankoo kaŋ. Wo leŋ ko fondinkee saba, wolu le wulita, i taata i ɲapita wandi diŋo kaŋ, i ye a samba fo wuloo teema, i ye a siti yiroo bala, i ye a buutee fo a faata i bulu. I ye a karoolu bee kati, i ye a la internal organsolu bee tiɲaa, i ye wandi diŋo lipi lipa fo a faata. I bota wo to, i taata musu doo le yaa faroo maafaŋo la jee, ka a ɲininkaa fo peeloo te a bulu. Gambia, n lafita le ali ye i lamoyi n na baake. Kaatu ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, a wo hadamadiŋ maŋ baluu. Wo hadamadiŋo maŋ baluu Gambia, miŋ ye a loŋ ko a si a ke luwaa te taama la ɲiŋ kuwo to. Anduŋ m be a fo la Aba Sanyang ye, the Minister of Lands, the Attorney General, Minister of Justice, IGP, and whoever was the judge who presided over this case, n lafita le ali ye i lamoyi kuu ke. Because niŋ moo le ye atolu la diŋolu faa nuŋ in that manner, m maŋ a miira ali be loo la le, ali ye ɲiŋ kuwo ke, ali ye a taamandi, ali lafita a taamandi la ɲaamiŋ, wala ali ye a taamandi ɲaamiŋ. Anduŋ ali la baaroo niŋ luwaa faŋo foota ɲoo kooma le, anduŋ n lafita le ali bee ye a loŋ ko whatever the influence is here, miŋ ye ali influence, ali ye wo decisiono ke, a maŋ ali maakoyi, a maŋ tooɲaa fo ali ye, anduŋ a maŋ yaamari kendoo dii ali la. From Barrow down to the last person miŋ involved in this government with regards to this murder case. N lafita ali ye seneyaa de. Luŋ miŋ na ali ye moo faalaalu bula, wo luŋo le, i taata ka Tala Solo Sandeng Badeh. Je, Barrow la mansakundaa ko, ŋa a moyi duusaanoo be diyaamu la, but I will come to that. Bari Adama Barrow, i lamoyi n na kuu de. Moo seyi, ali ye wolu le muta, ali ko wolu le ye Solo Sandeng faa. Nte ko ali ye ko, wo maŋ ke tooɲaa ti. Miŋ ye Solo Sandeng tamoo busa, miŋ foloo ye a tamoo teyi, wo maarii hani bii, a be dookuwo la. A be a diyandi la Gambia, feŋ maŋ a muta, because muneŋ, nte n sobita le ko, ali ye baadiŋyaa faasaa le ke jaŋ, kaatuŋ Lawyer Darboe aniŋ Antoine Gaye, minnu ye a loŋ ko i ko itolu ka Yankuba Badjie le prosecute, wolu faŋo ye a loŋ ne ko Mandinka diŋolu, wolu le taata ɲapita Solo Sandeng kaŋ, ye a buutee, ye a dundi moto kono, ye a samba Para la unito to, Para la fenkoo to, then i naata i tambindi i ye i samba Banjul. Fo NIA le taata i arrest baŋ? No, NIA maŋ i arrest. NIA be i la Banjul le, i siita ye a je motoolu naata i ye ɲinnu drop jee. Bari Adama Barrow, i ko i ye i torture le. I ko Solo Sandeng i ye a torture le fo a faata. Wo le ye a tinna, atolu sobita munnu la, ko wolu le ye a faa, ali ye wolu le ɲankoŋ. Anduŋ nte ŋa a loŋ ko wolu maŋ a faa de. Bari ali ye wolu le ɲankoŋ, ali ye i fayi Mile 2 for how many years? For how many good years? Hani miŋ ye a loŋ ko wo le ye Solo Sandeng furewo faŋo kuu, miŋ ye a loŋ ko a faata le, i ye a kumandi as a medic, a naata, A ye a la baloo jiibee, a ye a la pulseolu jiibee, a ko i ye ko a banta le, a maŋ tara duniyaa. Miŋ ye a loŋ ko wo le ye a la baloo faŋo prepare. I ye wo fanaŋ muta le, i ko a daa be jee le. Bari munnu ye a buutee, munnu ye a tuloo buŋ, munnu ye order dii puru ka taa ka a arrest, wolu hani bii, moo maŋ feŋ fo i ye. Good. Saayiŋ, ali ko wo maariilu ye crime le commit and is murder. Okay. So another case sotota, miŋ ye a loŋ ko dindiŋ mereŋo, miŋ maŋ a faa too moyi, miŋ maŋ a faa loŋ, i ye a too moyi le. Tiger. Tiger diŋo. Allahu Akbar. Tooɲaa le, man. It's true. It's true. Bari nte ko wa, hani a keta moo le miŋ ye a loŋ ko he is of no value in our society. Nte ko wo diŋo, moo wo moo mu Gambianoo ti, your life is priceless. I mu Gambia diŋo le ti, i wuluuta Gambia le. Your life is priceless. Anduŋ moo te a taa la, a ye diyaa i ye, tilimbaliyaa kaŋ, then i ye sembe mansa la, mansa fanaŋ ye luwaa tiɲaa, ka ite bula i ye taa, i ye hayaŋ Gambia kono. A ye diyaa i ye. Mansa wo mansa ye wo ke, then a loŋ ko luwaa bi naa la le, a be bula la i nooma. Adama Barrow, bii luŋo ali ko Yaya Jammeh la mansakundaa. A loŋ ko saama m be a fo la le ko Barrow la mansakundaa, i ye n doomaa faa wo le to. And nobody took any action other than to set free the killers of Baba Sanyang. Adama Barrow, ite ye a miira ko wo be taa la le in vain? Hani nte le ko i ye ko it's not gonna, well, basically it's gonna go in vain. A fo n ɲe ko Suleiman, you lying. Because baadiŋolu le be a bulu. Anduŋ bankoo ko, n na luwaa ko, moo wo moo ye kuu wo kuu ke, you should be held to account. Bari atolu ko, hani, atolu bi taa la le, ali ye luwaa twist and play your dirty games puru atolu ye ɲinnu la predicament change, which is to secure their unconditional release. Bari ŋa a moyi le n na kisikisiroo to, i ko High Court judgeoo le ye ɲinnu release. So I wanna know, is it Hassan Jallow? Wo le ye ɲinnu release baŋ? Which High Court judge? Is it Jaiteh? Jamaa le ye ɲinnu release? Nte lafita wo le foloo loŋ na. Please, Gambians, niŋ ali ye ɲiŋ case moyi, and you guys know precisely what happened and who were those who presided over this matter, this case, ali a fo n ɲe, please. Haa, n lafita a loŋ na le for posterity. Because ɲiŋ te taa la unpunished. This case, a te taa la unpunished. Adama Barrow, i ɲanta a loŋ na le ko, moo wo moo naata ite yaa, a ko i ye ko ɲiŋ moo faalaalu bula i ye taa, because Hawa Sanyang doomaa i ye wo le faa. A fo i ye ko, Hawa Sanyang niŋ Gambia bee le denta, anduŋ Gambianoo leŋ. Hawa Sanyang faamaa Gambianoo leŋ, anduŋ a diŋolu bee mu Gambianoolu le ti, anduŋ Gambianoolu le fanaŋ be loo la i ye keloo ke a diŋolu ye, niŋ ate ti jaŋ. Kaatu moo wo moo ye nte la family, moo wo moo ye a ke nte doomaa la, Gambianoolu le be loo la i ye keloo ke n faamaa ye. Moo wo moo ye a ke Tiger diŋo la, Gambianoolu le be loo la i ye keloo ke, anduŋ moo wo moo ye a ke Adama Barrow diŋo la, the same. Hani Aba Sanyang faŋo, moo wo moo ye, bari n ko, m be ali ɲininkaa la kuma le la faŋ, kaatu ŋa a moyi le ko, because i ye a loŋ niŋ i ye moo bula, there must be a reason muŋ ne ye a tinna i ye a bula. Haa, fo daliiloo si tara jee. Bari Gambia, ali i la moyi de. Niŋ ali ye a je ŋa Solo Sandeng na kuwo samba naŋ jaŋ, i ko i ye a buutee le fo a faata. I ye munnu tuumi ko wolu le ye a faa, hani bii wolu be toli kaŋ Mile 2. Kiliŋo faŋo faata le, anduŋ wo faŋo maŋ feŋ kalamuta Solo Sandeng la kuwo to. Ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. Gomez, who is also a victim of the witch hunting scheme miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa le ye wo samba naŋ Gambia, when they could have dealt with the matter more efficiently, more maturely, amicably. I ye tooɲaa bee wuri, i ye a loŋ tooɲaa bee be laariŋ mintoo le, jamaa le ye muŋ ke, muŋ ne, jamaa le ye, how it all happened. I maŋ nothing ne ke, itolu taata le rek, i ɲampita Joolaalu kaŋ, i ɲampita Siidoolu kaŋ, i ye wolu muta, i ye prosecute, i ko wolu le ye Solo Sandeng faa. Anduŋ that is not the truth. That is not the truth. Itolu ye a loŋ ne jamaa le ye Solo Sandeng tamoo foloo teyi. N ko, niŋ moo faata, miŋ foloo, a datita daa wo daa, you guys go and investigate. Muŋ ne ye a tinna wo ye a tuloo buŋ? Why is it that those police officers mulu ye a approach Westfield, muŋ ne ye a tinna a ye a tuloo buŋ? Fo ntolu ŋe kii wo le la. Niŋ moo ye luwaa tiɲaa, a muta i ye a samba police. It's what the law says. Law maŋ a fo ko you physically violate them. Luwaa maŋ wo dii anybody la. Moo wo moo ye buloo cika ye Gambianoo buutee, n ko luwaa ɲanta ite muta la le, hani mu polisoo le ti. Niŋ i ye buloo cika ye hadamadiŋo lipa, luwaa ɲanta i muta la le, hani niŋ mu polisoo ti. Kaatuŋ polisoolu faŋo le ɲanta wo faŋo avoid la than anybody. Niŋ itolu faŋo ɲaa loota any civilian la, doo ye a buloo cika, i be sonka kaŋ doroŋ, doo foloo ye doo lipa. Tubaabu duu jaŋ, fo muŋ ne be jaŋ? Ali se sonka noo le fo ali ka ɲoo wayi mboka. M maŋ a fo mboka mboka with force de. No. Fo ali nuŋolu niŋ ali daalu ye ke tak tak. Bari moo te ɲoo maa la de. Because miŋ foloo ye ɲoo maa de, ite le tooɲooroo ke. Haa. So everyone knows their limit. Bari ntolu Gambia, ntolu ko hani, i se moo faa noo le Adama Barrow la mansakundaa koto. I se moo faa noo le. Bii. Haa, i ka wo le fo ntolu ye. That is the precedent they just set. Anduŋ n lafita le mansakundaa ye a loŋ ko i ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko billahi, wallahi, tallahi, niŋ ali maŋ ɲiŋ rectify, niŋ ali maŋ taa ali ye ɲiŋ moo faalaalu muta, ali ye i samba luwaa ɲaati tiliŋo la, ko na Gambia luwaa faŋo ye a fo ɲaamiŋ. Adama Barrow, a te beŋ na de. Anduŋ i la mansakundaa be taa la le de. A be baŋ na le de. Moo kana i nene wo la. Ala la mansayaa doroŋ ne buka baŋ ɲiŋ duniyaa kono. Apart from that, it's just a temporary journey. A loŋ de. So niŋ ite siita, Aba Sanyang ye naa, wala IGP ye naa, wala Attorney General, Justice Minister ye naa, i bee si, haa, i ye a loŋ Aba baadiŋolu leŋ, haa, i ye a loŋ ntolu bee mu kiliŋolu ti, haa, ntolu bee mu NPP, n ko Barrow, haa, moolu maakoyi baŋ, haa, i ye a loŋ n ɲanta make sure le ko ŋa ɲinnu bula. Really? Haa, diŋolu le be i bulu, musoolu le be i bulu, haa, suwo kono. Good. Bari i ye miŋ faa, wo faamaa ti jaŋ. A la sistersolu fanaŋ maŋ tara Gambia. Doo be America, doo be Finland. A la brothersolu, a la aunt, uncleolu, and others, most of them traveled. Kiliŋ kiliŋolu le be Gambia. A baamaa maŋ tara suwo kono. So Aba Sanyang, nte lafita ite ɲininkaa la le. Niŋ moo le taata a ye ite diŋo faa in America or any part of this world or in the Gambia, will you treat that person like this? Would you just go and get them locked up for 24 months and secure their release? Really? Aba Sanyang, m be a fo la i ye again, Tiger diŋo, janka diŋo te wo faa la Fooɲi kono, balafiriyaa kaŋ, ite ko i be wuli la le i ye wolu defend. Kuu kiliŋ deŋ m be i ɲininkaa la. Niŋ a keta ite be wo le ke kaŋ, kodi ite maŋ ke buwaa ti? Haa, niŋ a keta ite, i be sii la le faŋ i ye a je i ye Tiger diŋo faa Biyam kono, Gambia kono. Je, ntolu maŋ wolu prosecute, bari ntolu ko n ka wuli le n ka taa le, haa, haa, i maŋ taw, i maŋ taw, i maŋ taw. Judge ɲiŋ ko i maŋ taw. Kaatuŋ niŋ ali ye a moyi manslaughter Gambia, ŋa a seneyandi ali ye. Because ɲiŋ ne ye n dimi. Ŋa a loŋ ne nuŋ ko faniyaa le be fo la to the highest level to get these people to be released. Kaatuŋ moo te a fo la nte ye ko tooɲaa le taamata jaŋ. Justice actually took its course here. Moo te wo fo la nte ye, ŋa laa a la. Kaatuŋ muŋ ne, je, i ko hadamadiŋo i ye wo le muta, i ye a siti wuloo kono, ka a siti. I ye a loŋ wo le muŋ ti? Niŋ ite taata fo i ye hadamadiŋo muta, i ɲoŋ hadamadiŋo wuloo kono i ye a siti. I ye a loŋ wo le muŋ ti? I te kana la. Kanaɲaa te ite la. N lafita muŋ wo muŋ kele la, m be wo le kele la. Right? M bee d'accordta wo la le. Niŋ i niŋ moo faŋo dunta ɲoo la, i diŋo, hani i diŋo leŋ i ye muŋ wuluu, i ye a siti, i ye a buutee, fo i ye a faa. I si taa noo mansa ɲaa tiliŋo la le baŋ, i ye a fo ko hani n ko mistake-o leŋ, n maŋ taw. I se wo fo noo le baŋ? Ite diŋo ye muŋ wuluu? Kaatu Gambia luwaa, duniyaa luwaa, hani musoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye diŋo konomaa, a ye konoo carry for 9 good months, a taata tiŋo to, a ye labor, went through that pain and misery, a ye diŋo wuluu, luwaa ko wo diŋo a maŋ right soto ka kuu ke a la, ka any harm inflict wo diŋo kaŋ. Je. So, luwaa ye wo fo daamiŋ, ko ite faŋo ye deenaanoo miŋ wuluu, ite maŋ right soto koteke puru ka kuu jawoo ke wo dindiŋo la, wala ka a barama, wala ka, you have a duty of care. I ye wo doroŋ ne soto i diŋo to. Duty of care. Mansa Tallaa ye wo le fo ntolu ye. Mansa Tallaa ko hadamadiŋo, be it your mother or your father, is a responsibility. A ye wo le dii moolu la. M be tina noo at once. Bari yawmal kiyaama wo ti jee de. Fankuŋ fankuŋ ne bi jee. However, niŋ i ye diŋo soto ɲiŋ duniyaa kono, it's a responsibility Ala ye miŋ dii i la. Procreation, regeneration of humanity. Wo le naa ŋa faa soto, ŋa baa soto, you know, we all came in that way, in order. Bari Ala maŋ a fo moo ye ko, i diŋo, ite ɲanta a muta la le, i ye a faa because i la diŋo le. Wala niŋ i ye a faa faŋ, moo maŋ ɲaŋ na, moo la haaju ti jee. No, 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 moo la haajoo bi jee le. Nene niŋ doo le faŋo diyaamuta, a ka a diŋo buutee, n ko a ye ko, niŋ any day n naata Gambia, ŋa a je i ye i diŋo buutee, n be i muta la le, ŋa i samba police. Because it's child abuse. Nte, I don't like that. Moo moo ye wo ke, nte, I don't even forgive you. Because dindiŋo, moo maŋ ɲaŋ na a lipa la. Number one. Right? I ɲanta a karandi la le. Haa. Liparoo buka hadamadiŋo kuluu. No, i ɲanta a karandi la le. Nte n faamaa, niŋ ŋa kuu jawoo ke, a ka n kumandi le fo ŋa naa, a ye n sindi. Niŋ a ye n sindi, niŋ a ye a fayi n kaŋ, a ka n faa maloo le la, maloo. Wo le ka nte dimi, i ye n malundi, i ye n, xam nga, like, nga waxal ma, like, you tell me something that is truthful, miŋ ye a loŋ ko nte le ŋa a ke, anduŋ I cannot deny it. Aha, wo ka n dimi le. So n ka a je le ko, okay, naa, n te ɲiŋ ke la koteke. So that I don't want n faamaa ye n kumandi koteke a ka ɲiŋ fo n ye again. Because a ye n malundi le. Wo le fesiyaa, wo le jawuyaata faŋ i ye hadamadiŋo lipa. Nte dindiŋolu, I treat you like that. I talk to you. I make sure you understand ko i ye miŋ ke a maŋ ɲiiɲaa. Fine. If you are of conscience, i be sii la le i ye miira. You will utilize your brain. I be a loŋ na le ko, all right, saayiŋ, n te ɲiŋ ke la, because niŋ ŋa a ke ɲiŋ ne be n tara la jee. You just educate them. Okay. Bari saayiŋ, Adama Barrow, ite la mansakundaa koto, m bee ŋa a je le ko, moolu le taata, i ko Baba Junior na seefoo, a maŋ right soto ka 2000 dalasi soto a la pocket. A soto ɲaa, itolu maŋ a tarandi. A ye a soto ɲaamiŋ, itolu maŋ a loŋ. I ye a moyi le doroŋ ko baa le, moo le ye a so baa la. I dammaalu ko, a ye a suuɲaa le, a ye a suuɲaa le, a ye a suuɲaa le. A ye a suuɲaa ɲaadii le? A ye a suuɲaa ɲaadii le? Bari itolu be lafi la le ka wo fo. A ye a suuɲaa le. No, a maŋ a suuɲaa. I ye a dii a la le. A taata Brikama, a ye a waafi. Alkaaloo miŋ ye a dii a la, wo bi jee le. Kamboŋ alkaaloo. Wo le ye a dii a la. Because a ye a loŋ ne ko atolu, Seeku ɲolu, wolu le be a mistreat kaŋ, a be saaɲaŋ. Ite mu konante baa le ti. Aba, ite se sii, i ye Tiger diŋo je, i be a toorandi kaŋ Saaɲaŋ Kunda. Fo dindiŋo ka bori. A ka bori ali la. A ka bori ali la, a ka taa sii Kamboŋ. A ye bo Biyam, a ye taa Kamboŋ. Danko a se niiji noo? Danko a se kayiroo soto noo? Fo ali ye a miira ntolu maŋ a kalamuta baŋ? Aba Saaɲaŋ, wo boyoo miŋ ye Junior faa, fo a maŋ Junior doomaa muta, a ye a buutee fo a ketuta. Gambia, ali i lamoyi de. N ko, ɲiŋ moo faalaalu, kiliŋo bi jee le, Lamin Sanneh. Lamin nene ye Junior doomaa muta le, a small boy, a ye a buutee Saaɲaŋ Kunda fo a ketuta. Until he fainted and passed out, lost consciousness. Domandiŋ wo be faa la. Wo bota a la, i taata koto maayaa, kabiriŋ i ye a moyi ko 2000 dalasoo le be a bulu. Sali waatoo siita, a lafita samatoo saŋ na, alkaaloo naata a je ko ɲiŋ be bataariŋ ne, i ye saajiyoo le je baa miŋ ye a loŋ ko moo 10 teŋ. Nte ŋa a je ɲaamiŋ, Ala le naata to his rescue. Ala le faŋo lafita ka ɲiŋ dii a la, ka a jiibee saaɲaŋ kundankoolu faŋo be muŋ ne ke la a la. Kaatuŋ they hate this boy. Faadiŋyaa, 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 nonsense. Faadiŋyaa. And Tiger is not here. Niŋ Tiger be jaŋ nuŋ atolu, a be ali wulemaa, ali bee le fara la, ali bee ye wo loŋ ne. Ite Aba Sanyang, you bloody know what I'm on about. Ite ye a loŋ ne ko niŋ Tiger le be jaŋ. Tiger diŋo, moo si wo muta, i ye wo maltreat. I ye a tuloo buŋ for nothing, for fun. Eh? Just because a maŋ tara duniyaa, oh, it's perfect. A diŋolu wo kayi, ali wolu target, ali ye abuse Sanyang Kunda. Because wo le be keriŋ. M maŋ a moyi Aba ye ite diŋo mistreat in Sanyang Kunda. Bari Tiger diŋolu minnu ye a loŋ ko a ye wolu le bula kooma, dindiŋ mereŋolu, ali be wolu le muta kaŋ ka i maltreat, ka i maltreat, ka i maltreat, fo ali ye kiliŋo faa dak. Je, Aba Sanyang, ite niyo maŋ toora because of your own negligence. Ite niyo maŋ toora wo la. Bari i ko minnu ye wo dindiŋo faa, ite ka taa i niyo le laa, i be duŋ na baroo la mansakundaa kono, i niŋ Minister of Justice be diyaamu la, haa, i niŋ IGP be ɲoo moyi la, haa, i la boyoo, ali be a kutur kutur la fo ali taata ali ko ali ye Jojo le influence puru a ye wo case dismiss. Hassan Jallow. No, I don't think he was the presiding judge. Who was the presiding judge? Is it Jaiteh? A man who even convicted Yankuba Touray for a crime he did not do. That man can tell us that, oh, these people can go home after killing somebody, yet you can detain and falsely prosecute Yankuba Touray for the killing of Skoro Ceesay, which is a lie. Ali bee ye wo loŋ. Faniyaa leŋ. Yankuba maŋ Koro faa. Bari nte maŋ a miira Jaiteh ɲolu. No, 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 no. N ko muŋ ne faŋo be keriŋ Gambia? Nte lafita wo le loŋ na. Because any judge miŋ siita, a ko ɲiŋ moo saboolu ye baaroo miŋ ke, i maŋ tawu. Kaatuŋ wo le manslaughter ti. Polisoolu, m be atolu fanaŋ ɲininkaa la, IGP. Atolu ye ɲinnu faŋo charge muŋ ne la? Ali ye i charge muŋ ne la? Ali ye i samba kiiti buŋ jamaa le to? Because i ko Bundung. No, wo ɲanta taa la nuŋ straight to High Court. Bari i ko i la release, High Court le ye a decide. Okay. So, this is a bit confusing for me. Anduŋ nte ŋa luwaa le karaŋ, so moo te nte fool noo la in any nonsense kuwo, ali be muŋ na Gambia. Ŋa luwaa le loŋ ko ali ye a loŋ ɲaamiŋ. So nte lafita le moo wo moo ye wo decision o taa as a judge, i ye naa naŋ i ye finti Gambianolu ɲaa la. Journalistolu, ali ali la dookuwo ke, please, man. Go and interview these judges, go and inquire, go and bring the court documentations. I ye miŋ ye a loŋ ko wolu le ye a safee daamiŋ ko, this case is been dismissed because we believe that it is a case of, like, manslaughter. Because ŋa a miira any judge miŋ ɲanta wo decision o taa la, you must be presented with tangible evidence miŋ ye a loŋ ko ite si diŋa muŋ na sukande ko si loolu. Like, i si sembe noo wo la, i ye a fo ko, based on ŋa miŋ bee je, i ye kuwolu bee miŋ kisi kisi, i ye miŋ bee landi nte ɲaa la jaŋ, ŋa a je le ko tooɲaa, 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 moo le, hadamadiŋo le faata, i ye wo le faa, bari nte laata le ko wo maŋ ke nuŋ i la ŋaniyo ti, accident o le keta. Wo le manslaughter ti. A ka muŋ na bii i niŋ motoo be bori kaŋ, Ala maŋ tanka la a la. I be motoo borondi kaŋ doroŋ, out of the blues, dindiŋo naata doroŋ, a borita naŋ out of a very unexpected corner, aniŋ bori baa rek a naata, i maŋ a taki de, bari ate le ye i la motoo taki, a boyita, a ketuta, a kuŋo busata duuma, a naata faa. Then i ye i samba kiitiyo la, i ko i ye manslaughter le ke. Right? Judgesolu si video ɲiŋ camerasolu review noo le, i ye a fo ko, bari ɲiŋ driver be a la siloo le kaŋ de. Dindiŋo le borita naŋ a fintita naŋ this junction o to, a borita ka siloo kuntu, warata motoo faŋo ɲaato tambita a la, bari ate le ye motoo faŋo busa kara dandaŋo la, because a maŋ tara jiibeeroo la nuŋ. Fo a boyita, a naata ka faa. Wo driver miŋ be taa kaŋ, m maŋ a miira a ŋaniyo leŋ puru ka ɲiŋ dindiŋo faa. Niŋ a keta wo le, yes, the judge can review all the evidence. A ye a fo ko, no, you know what? This is indeed unintentional. Wo leŋ ko a ŋaniyoo maŋ tara ka dindiŋo faa. Ala le ye a laɲini. Moolu ye wo loŋ ne. Bari ali i lamoyi de. I ko munnu ye jiniyoo faa, i ko wolu maŋ taw. N ko, luwaa ko, establishing whether a killing is murder or manslaughter typically involves determining the intent of the person who committed the act. Niŋ a keta i ko ɲinnu ye manslaughter le ke, then ite, you should have sufficient evidence to prove ka a fo ko i ye i la intentiono loŋ ne nuŋ. I ŋaniyoo mu muŋ ti nuŋ, i ye wo loŋ ne. So nte be Jojo le ɲininkaa la. Fo duŋ, ite lafita a fo la nte ye ko, ite ye Seeku la ŋaniyoo loŋ ne, i ye Lamin la ŋaniyoo loŋ ne, aniŋ the other idiot, ɲiŋ moo saboolu, munnu taata ka dindiŋo kamba naŋ fo kamboŋ, i ye i ŋaniyoo loŋ ne nuŋ baŋ, Mister Judge? Ite ye i ŋaniyoo loŋ ne nuŋ baŋ? So kabiriŋ i ye a samba naŋ, i ye dindiŋo taa naŋ kamboŋ, i niŋ a be seekaŋ naŋ biyaŋ, i ye a ɲininkaa a la kodoo la, a ye jelu le soto, a ye baa waafi jelu le la, kirip, anduŋ alikaaloo ye a fo i ye le ko, nte le ŋa a dii a la. A maŋ a suuɲaa de. Saloo le ka naa naŋ, a maŋ feŋ soto, n ko m batu ŋa a dii a la, a ye taa a ye a waafi. A ye feŋ soto. So, itolu taata, i ye dindiŋo samba, on their way home, i ye dindiŋo samba fo wuloo kono, kamboŋ wuloo kono. I ye a siti yiroo bala. I ye dokoolu cika, i ye a buutee fo a faata i bulu. I naata a firiŋ, i ye a baloo taa, i ye a fayi dinkoo kono, kuwaaree dinkoo teŋ, i lafita a saaree la jee, Ala maŋ soŋ, fo a se i waaɲaari. I ye peeloo ɲini, i maŋ a je, i maŋ peeloo soto. I naata a je ko niŋ i ye a bula jee, they will be discovered, the body will be discovered, they have no option. I ye wo body taa wo le ɲaama, ka a landi motorbike to, ka a kuruntu. Ka a kuruntu. I futata biyaŋ lopitaanoo to, kabiriŋ doktaroo ye a jiibee, a ko i ye ko hani, nte maŋ laa ɲiŋ na. Ali ko muŋ ne keta ɲiŋ na? Atolu ye ɲiŋ buutee le fo a karoolu bee katita. Nte nene maŋ ɲiŋ, look, post-mortem, i ye muŋ ne fo? Jojo ye sii Gambia kono, a ko, munnu ye wo faa, wolu maŋ taw. Therefore, you say. Huh? Allahu Akbar. Gambia, m be alifaalu bee kumandi la, m be a fo la ali ye ko, ali a loŋ ko, Adama Barrow la mansakundaa kiliŋo, miŋ ko itolu, Yaya Jammeh le ka moolu faa nuŋ, itolu ka naa wolu le kiitindi. Munnu ko i ye moolu le muta Mile 2 because i ye moolu le faa. Wo mansakundaa kiliŋo fanaŋ ne siita, i la minista too mu Aba Sanyang ne ti, a la koridaa kono, biyaŋ Kankuntu, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a faa mu Tiger le ti, kabiriŋ wo be a la jamaanoo la, ɲiŋ Aba maŋ ke feŋ ti, hani buukee te a bulu. Right? Wo diŋo, faadiŋyaa, i ye muŋ telindi wo dindiŋolu la? I ye a doomaa buutee le jee, Sanyang Kunda jee, fo a ketuta, a bi naa faa la. I bota wo to, i taata. The same people de, i bota wo to, i taata, i ɲapita a kotoo maa kaŋ, i ye a samba wuloo kono, i ye a siti jee, i ye a buutee fo a faata. I taata kiitiyoo la, Aba Sanyang ko, Jojo ye ko, i maŋ taw. I maŋ taw. Manslaughter. I maŋ taw. Bari m be ali daani la. Ali Jojo too ɲini n ye. Because ɲiŋ Jojo fanaŋ, ate fanaŋ bi taa kiitiyoo la le saama. Right? A fanaŋ bi taa kiitiyoo la le. Ntolu la TRRC, m be a kumandi la le, anduŋ m be a soroŋ na le. A ye wo loŋ, ate niŋ Aba Sanyang, IGP, Damala Wahal, Mister Sanyang. Ali kana baadiŋyaa nonsense samba naŋ moolu ye de. Moolu maŋ ali taa dookuwo la for that de. Ali kana wo samba naŋ Gambia. Tooɲaa le ɲanta taama la. Moo-wo-moo ye tiɲaaroo ke, ali luwaa taa, ali ye a tilindi a kaŋ, luwaa ye taama. I ye a je. This is sad, man. This is sad. Atolu se loo noo ɲaadii le, ali ko ali ka ali buloolu le coodi doolu la, waati atolu faŋo, ali la buŋo faŋo be sunkandiŋ? Ali maŋ tara bankoo la kodoo suuɲaa kaŋ doroŋ de. Ali maŋ tara Gambia diŋolu toorandi kaŋ doroŋ de. No, bari hani luwaa faŋo miŋ mu luwaa ti, hadamadiŋo se moo faa noo le bii, i ko hani i maŋ tawu. Ali hadamadiŋo niyo bo. Ok, so saayiŋ, Aba, nte ka ite ɲininkaa kuu le la. Fo duŋ, ali ye ɲiŋ dindiŋo sacrifice le baŋ? Haa, n lafita a loŋ na le. Fo ali ye a sacrifice le baŋ puru ite ye ke mansa ti baŋ? Wala i la mansayaa ye gena fenke baŋ? Nte lafita a loŋ na le, I wanna bloody know, because this is abnormal. This is something miŋ nene maŋ ke Fooɲi kono, anuŋ Aba, I am telling you, billahi, wallahi, tallahi. Wo bankoo kaŋ. Kansala, Biyam. No, ɲiŋ te ke la jee, ite ye sii, i niŋ i la dimbaayaalu, i niŋ i la family, aniŋ wo moo faalaalu, Biyam kono. Because ŋa a moyi le, obviously, people wanna take revenge. Moolu maŋ kontaani. Moo faalaalu. M bee ŋa a loŋ ko ɲinnu le ye n dookee faa. Ntolu la seefoo, ye wolu faa, ali ye wolu taa naŋ, ali ye i cika naŋ, ali ye i landi Biyam kono jee. So Junior la brother, wo be wuli la, a be i je la. A be a fo la a faŋo ye ko, a niŋ a la baadiŋolu, atolu le ye n doomaa faa tilimbaliyaa kaŋ. Aduŋ wolu faŋo i be moolu le hadaa ɲiŋ kaŋ. So Adama Barrow, m be i ɲininkaa la kuu kiliŋ ne la. Niŋ Biyamkoolu wulita, i taata ye retributionoo taa ɲinnu bulu, ye i je i be taama kaŋ, wala i niŋ i baadiŋ kiliŋ ye boŋ, ye beŋ suuta baa, wo fanaŋ ye doko baa taa, a ye toŋolu busa, a ye i faa, ali be muŋ ne fo la? I maŋ tawu. Bari ali ye a loŋ ne ko atolu, ali ye responsibility soto wo to le. Because atolu le moo faalaalu samba naŋ ntolu la community to, ali ko it's okay, ye naa, ye muru naŋ. Hani tubaabu duu jaŋ ne, niŋ i ye hadamadiŋo faa, i ka i samba le ye i rehabilitate, niŋ i ɲanta i bula la. After you've serving your life 30 years or 40 years, niŋ i taata fo i kotoota faŋ, hani i lafita i bula la, n ko, i buka i samba ite ye faaroo ke daamiŋ. I buka i samba back to that community. I ka i samba dulaa doo le to daamiŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ maŋ ite loŋ. Hadamadiŋ maŋ i la baaroo loŋ. Fo Mansa Tallaa faŋo maŋ a fo ntolu ye. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye moo 99 people le faa, kabi a taata, excuse me. Kabi a taata a ye moo ɲininkaa, a ko a ye ko nte ŋa 99 people le faa, fo Ala se yamfa noo nte la? Wo ko a ye ko, ha, ite ye moo jelu le faa? 99. Oh my God. Ala nene te yamfa la ite ye. A ye a faa. A ye wo fanaŋ faa. Kabi a ye wo fanaŋ faa, a taata the 100 guy yaa, a ko a ye ko, ŋa moo 100 le faa. Muŋ ne, m be muŋ ne ke la noo fo Ala ye yamfa n ye? A ko a ye ko, i be wudayi la le de, ye taa daamiŋ ye a loŋ ko moo maŋ i loŋ, ye tuubi. You start, maybe Ala be yamfa la i ye le. I think that makes sense to me. Because ite te nte la diŋo faa la. Je, ali moo saba, kee kanaŋ saba, wo dindiŋ mereŋo. George, niŋ ɲinnu maŋ wo intention soto ka a faa, muŋ ne ye a tinna i ye i la actionolu ke? Muŋ ne ye a tinna i taata fo Kamboŋ? Muŋ ne ye a tinna i ye ɲoo pick? Fo rider maŋ tara Seeku bulu? Muŋ ne ye a tinna Seeku maŋ a la rider taa, a ye taa Kamboŋ, a ye dindiŋo cika naŋ, a ye a samba naŋ Biyam? A ye a interrogate, a ye a ɲininkaa, i ye ɲiŋ kodoo bo naŋ mintoo le? Muŋ ne, a la haaji lem faŋ? A la haaji lem baŋ? 21 years old. A la haaji lem baŋ? Fo wo dindiŋo maŋ right soto ka taa dulaalu to, a ye kodoo make a faŋo ye? Itolu maŋ tara ka a balundi, i maŋ tara ka feŋ dii a la. They making this boy's life a misery. Wo le ye a tinna Ala faŋo naata ka a yitandi ali la ko, atolu la, ŋa ali la ŋaniyoo loŋ ne, ali meeta, ali maŋ lafi ɲiŋ dindiŋo la, and we would make sure, m be a make sure la le ko, a be feŋ ne soto la, atolu faŋo te lafi la muŋ na. Muŋ ne naata ka ke? Muŋ ne naata ka ke? A ye a niyolu le tu ali bulu. Ok? A ye a niyolu le tu ali bulu. Because a ye a loŋ ne ali mu buwaalu le ti. Ali lafita ɲiŋ dindiŋolu faa la le. Ali ye a doomaa buutee le fo a ketuta ali bulu suwo kono jee. Billahi wallahi tallahi. Atolu la, Baba Sanyang. Aba Sanyang, Aba. Aba Sanyang. Boy, ite, you are joking, man. Fo atolu ye a miira nte mu luntaŋo le ti Sanyang Kunda baŋ? I ye wo le miira, Aba? Aba, ite ye nte loŋ ne. Ite, you know me, you know Suleiman Singul Nyassi. I ye nte loŋ ne. Kabiriŋ n ka naa nuŋ suwo kono, i ye nte loŋ ne, Aba. No, you really disappointed me, man. You really disappointed me. N ko hani a keta n diŋo le faŋ. Hani n diŋo le ye a ke. Ite ye a miira, ite, you should get involved. Nte, will I involve in a murder case? Murder. Fo n ko i ye ko, haa, moolu le ye ɲoo buutee, i keleta, i taata police. Baadiŋ dammaa. Niŋ wo leŋ, haa, keloo leŋ. A buka baŋ. N bee le ka sonka suwo kono ŋa naa diyaa. Bari n ko, i ye moo le faa. Aba, i ye moo le faa, i ye Tiger diŋo le faa, and that should not go in vain. And the judge miŋ ko is manslaughter case, a ye i fani a la kurutoo kono, niŋ a mu musoo ti, a ye i fani a la dorosoo kono, man. What is wrong with you guys? I ye hadamadiŋo niyo bo, wuluwo teema i ye a siti, without any means of escaping, denying that boy from escaping. Niŋ a keta nuŋ i ka a buutee dokoo la teŋ reŋ reŋ, i ye a miira wo te bori la. A ye a bee loo jee, a ye kodoo faŋo bula i bulu, aniŋ a la mobile, a ye bori. Donc ate si a niyo kanandi noo, bari a maŋ kana noo. A maŋ kana noo, i ye moo miŋ restrict by tying the boy down. Je, ali ko wo maŋ ke murder ti. So what is murder then? Ali a fo moolu ye. When will that act be qualified? When? Niŋ hadamadiŋo faata, muŋ ne be a ke la moolu ye a fo ko murder case le ɲiŋ ti? Ali a fo moolu ye. Nte, I don't know. Because ŋa muŋ loŋ luwaa to, wo leŋ ko, niŋ moo faata, is murder case. Bari, niŋ a keta accidentoo leŋ, judgeoo si a fo noo ko le, this is not a case of murder, but that of a manslaughter. Because muŋ ne, we already gathered evidence ka a je ko, n d'accordta le ko ɲiŋ mu accidentoo le ti. Haa, hadamadiŋo le faata de. Haa, niyo le bonta, niyo le tuta jee, bari there wasn't any intention of getting that done, of killing this person. Je, bari n ko ali ye ko, ɲinnu Seeku naata le, aniŋ a la rider, a ye moo fula taa, aniŋ i tambita, i tententa, i taata fo Kambong. Is that not an intent? What was his intention of going past Biam to Kambong? Is to go and get that boy. Kabiriŋ a ye a taa naŋ, a maŋ ke ko a ye a taa naŋ ne because wo ye kuu jawoo le ke, a ye luwaa le break wala feŋ de, hani. Ate ye a moyi le doroŋ ko kodoo le be wo dindiŋo bulu, sali waatoo siita. N ko, niŋ atolu mu buwaa ti, ali a fo moolu ye, because a ka muna ko atolu ye ɲiŋ boyoo taa le, ali ye a domo. Tili kuntee baa. Aba Sanyang, fo ali ye ɲiŋ ke leeyaŋo le ti baŋ, ali la sali leeyaŋo? Ali ye wo le ke a la baŋ? Fo ali pareeta, ali borita mansayaa? No, I don't even believe this, man. Manslaughter. Okay, judge jamaa le ye wo fo, judge jamaa le ye wo fo? What is the evidence ate ye muŋ gather ka fo ate ye certify, ka a fo ko haa, ɲiŋ case de, ŋa a kisikisi le, ŋa a kisikisi le, bari ŋa ɲiŋ evidence olu bee miŋ korosi, n ko, this case n be a dismiss la le because manslaughter leŋ. Nte lafita wo judgeoo le foloo loŋ na. And what evidence a rely ta muŋ kaŋ to dismiss this case, nte fanaŋ lafita ka wo evidence olu le je. N lafita ka wo evidence olu le je. Because, look, to prove intent for murder, the prosecutors, fo itolu fanaŋ ye i la kuwolu ke, ye a yitandi judgeoo la, ka a fo ko ɲiŋ ne ye Makari faa, anduŋ is intentional. Yes, I agree. Bari fanaŋ ka a fo ko a maŋ ke murder ti. Judge, the same prosecutors, itolu fanaŋ ɲanta evidence o landi la judgeoo ɲaa la le, fo a ye certify ka a fo ko tooɲaa, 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 ŋa ali la arguments olu moyi le, for and against. Bari based on this evidence, nte daal, n laata le ko ɲiŋ mu manslaughter case le ti, a maŋ ke murder case ti. N ko wo evidence o le, ite judgeoo, ite be siiriŋ Banjul. Kuwo miŋ keta Fooɲi, fo i ye Fooɲinkoolu kumandi le baŋ, i ye i ɲininkaa, what do they see? What do they know? What have they witnessed? I ye wo bee ke le. Ok, jamaa leŋ Junior faŋo la lawyer ti, miŋ ye a loŋ ko wo le ye Junior represent during this procedures? N ko a bee mu faniyaa le ti. Aba Sanyang, ntolu ŋa a loŋ ne, you bloody cover up this case. There was no fucking any bloody, excuse my language, but there wasn't any legal proceedings whatsoever. Ali a fo moolu ye, ali a yitandi moolu la. Then, okay, nte bi naa la le, n be ɲiŋ dindiŋo la case taa la le, we will take it to ECOWAS, ŋa a jiibee, and Gambia government, n be atolu le sue la. Because atolu le ye nakaroo ke. Atolu le ye nakaroo ke. Atolu le ye nakaroo ke. I ye wandi diŋo faa, ali ko no, manslaughter le, wolu maŋ tawu. Who the hell are you people? Fo atolu ye sii, ali ka a fo moolu ye ko i maŋ tawu. I maŋ tawu ɲaadii? Aba Sanyang, ite se loo i ye a fo ko ɲiŋ moo saboolu muŋ taata i ye Junior muta i ye a faa, i maŋ tawu? Wo kumakaŋo bondi i daa kono baŋ, i ye a moyi ntolu la? I ye a moyi ntolu Foɲinkoolu, n be muŋ kele la? Anduŋ niŋ i maŋ i keekuu, Aba, I'm gonna tell you this, yeah? I'm gonna tell you this. N ko, i la ɲiŋ moo faalaalu taa i ye i fucking bondi Foɲi kono. Niŋ i ye a noo i ye i samba Mankamang Kunda, niŋ i ye a noo i ye i samba anywhere. Bari ntolu maŋ lafi i la in Biyam. N maŋ lafi i la n na Foɲi kono. I ye a moyi, anduŋ Aba, be mindful. I ye a moyi, because ntolu te ɲina la ɲiŋ na de. Ɲiŋ nene maŋ ke Foɲi boy. Foɲi diŋ ɲaama maa, i ye ɲoŋ Foɲi diŋo muta, i ye a siti, i ye a buutee, because i ko a faamaa maŋ baluu, a baamaa te jee, a la brothersolu te jee. What kind of madness is this? Niŋ atolu ye ɲiŋ dindiŋo sacrifice le, a ye seneyaa. A ye seneyaa, Aba. Niŋ ali ye a sacrifice le for power, ali a fo a ye seneyaa. Bari ali te laahu noo la Gambia la luwaa to, ka ntolu la luwaa taa ka a ke tissue paper ti, ka faniyaa baalu taa ka a fo ko luwaa le ye i bula. Luwaa ye i bula noo ɲaadii le? What are the justifications for releasing a killer, lying that is a manslaughter? Hani niŋ i ye a saata doroŋ, moolu si a loŋ ko, boy, this is a murder case. Blatant murder case. Muŋ manslaughter? Fo i ko road accident ne sotota. Fo n ko le ko moolu le sonkata, boy, doroŋ, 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 boy, i ye ɲoo tamoo tee doroŋ, kiliŋo faata. N ko moolu le taata i ye dindiŋolu muta, moo saba, i ye a siti fo a jaata kudeŋ, a maŋ bori noo, a maŋ escape noo, i ye a buutee fo a faata, ali ko hani wo mu manslaughter le, itolu maŋ tawu. I ye a loŋ, niŋ ali lafita moolu niyolu toorandi la, Aba, maŋ ɲaa ka suma, Aba. Barrow, Barrow, i ye a loŋ muŋ ne ŋa, uncle. Enough is enough, i ye a moyi. I ye a moyi. I ye kaloo le taa, i ko i be Gambia luwaa, i be a tanka la le, anduŋ i be Gambia diŋolu tanka la le, anduŋ i be i la ɲantoo dile la le. Then ite n na brother faa la for fun, i la mansakundaa ye sii i ka a fo ntolu ye ko wolu maŋ tawu. Wo mu nendiroo le ti. Anduŋ niŋ nendiroo le rek, m be a bulandi la le Adama Barrow. Dañ la ko delloo ba mu saf. Ntolu niyo te tara la toorariŋ for no bloody, just because ite, you are running an incompetent government. Wala you have knuckleheads and square pegs in round holes. I maŋ tara Gambia la luwaalu buuɲaa kaŋ. No, ntolu sona wo la de. So, n lafita le i ye ɲininkaaroo ke, muŋ ne keta ɲiŋ case to, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ moo faalaalu bula, moo saba, i ye i bula i taata Biyam? Fo Biyamkoolu maŋ ɲaŋ na tara la kayiroo kono? Fo nte n na family te jee? Ite se ɲinnu taa noo i ye i samba Mankamang Kunda, Adama Barrow, munnu ye a loŋ ko i ye hadamadiŋolu le faa? Niŋ a keta Aba Sanyang faŋo, nte maŋ laa ɲiŋ na. Because Aba Sanyang, a ka muna ko ite ye moolu le taa i ye i train puru i ye moo faa, i ye a faa ite ye, fo i pareeta, i taata i loota, because you are in government, i ye i la power taa, i ye a use, i ye i secure, puru i ye i release, i ye i murundi Foɲi kono. I bi taa jamaa le faa la koteke? I be i kii la jamaa le kaŋ koteke puru i ye taa i ye faaroo ke ite ye, Aba? Because a ka muna ko you are grooming these killers in our community. Anduŋ ntolu te sonna wo la. Aba, niŋ i maŋ i keekuu, m be ite le expel la in Kansala. M be i expel la le, i ye a loŋ ka i expel. M batu ŋa daŋ jaŋ faŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Peace.